Білорусь разом з Росією бере активну участь у незаконному вивезенні агропродукції з тимчасово окупованих територій України в обхід міжнародних санкцій. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України. Зазначається, що лише у 2025 році з тимчасово окупованих територій України було вивезено понад 2 мільйони тонн зернових культур. Про це не тільки ми будемо говорити з заступником головного редактора Белсату Сергієм Паляса. Доєднується до нашого етеру. Пане Сергію, вітаю вас. Дякую, що ви з нами. Доброго дня. Дякую за запрошення. Пане Сергію, те, що зараз Білорусь разом з Росією вивозить зерно, з чим це пов'язано? Я так розумію, що вивозять що? Ріпак та соняшник? Тут треба розуміти, що режим Лукашенки це союзник путінського режиму, і треба відрізняти діяння режиму Лукашенки, який не підтримує більша частка білоруського громадства, білоруського народу, і діяння режиму Лукашенки. Це режим, який підтримується Москвою. Так? Режим Лукашенки наживается на войне, наживается на беде украинцев, на несчастье. Лукашенко одно заявляє, а зовсім інше робить. А крім того, що Білорусь під контролем режиму Лукашенки допомагає у викраданні українських дітей. І матеріали до цього були зібрані представниками демократичних сил Павлом Павловичем Латушком. А кроме того, что Беларусь Лукашенко предоставляет территорию для напада на Украину и протягивает предоставлять, потому что украинские дроны атакуют с використанием белорусской территории. Мы бачили несколько дней назад дроны, снятые на видео, які летели просто над другим по величині городом Беларуси, над Гомелем. Этого не было сховать. Так? Было заборонено снимать, погрожали людям, але тим не менш відео є. І Лукашенко наживається так само на тим, що білоруські заводи, фабрики, воєнно-промисловий комплекс ВПК працює на повну катушку, на 2-3 зміни для того, щоб забезпечити російську воєнну машину, яка хоче знищити український народ і українську державу. Режим Лукашенко допомагає знищити Україну. Фактично. А на практиці, а на словах він заявляє, ми за мир, ми хочемо там, щоб був мир. Це неправда. Може бути, він і хоче мир, але він настільки втягнув Білорусь з руками і ногами в Російську імперію, що вибратися оттуда не може. І тому використання українських сільськогосподарчих продуктів, зерня, це один з елементів огульної картини, огульної мозаїки великої, того, яким чином на самій справі поступає Лукашенко з українцями. І ми бачимо, що Україна, українське керівництво, президент України Володимир Зеленський зрозумів, яка насамперед роль режиму Лукашенка в цій війні. Центр протидії дезінформації пише, що на білоруських підприємствах крадену сировину змішують з місцевою і таким самим легалізується під брендом «Зроблено в Білорусі». І режим Лукашенка наживається на цьому, тому що немає накладених санкцій на аграрну продукцію з Білорусі. От як ви бачите, чи треба зараз говорити Україні активніше говорити про те, що треба накладати санкції і на агропродукцію з Білорусі? Чи це можливо взагалі? Так, натурально. Ми бачимо, що в этой сфере, в сфері сельськогосподарчої продукції і в інших сферах Білорусь з'являється чорною діркою, хабом, таким чорним уваходом до Російської Федерації, праз яку відбуваються різні полулегальні і нелегальні махінації. І це нова інформація. Дякую вам за подказку. Ми так само займаємося цією темою у нас на Белсаті. Ми її озвучимо. Але раніше ми ведаємо, що після початку повномасштабної агресії Росії супроти України гвалтовно вирос імпорт китайських товарів подвоєного призначення у Білорусі. Это значит, что праз Беларусь поставляются китайские элементы, электронные запчастки для створення техніки для Росії, воєнної техніки, так, для війни супроти України. Режим Лукашенки ізольований в виніку санкцій, по-перше,
пасля прайграных выбараў у 2020 годзе. Па-другое, пасля пачатку гібриднай агрэсіі супраць дзяржаваў НАТО і Еўрапейскага звязу ў 2021 годзе і затрымання самалёта Ryanair з Романом Пратасевічем. І па-трэцяе, пасля дапамогі Расіі у пачатку агрэсіі супраць Украіны, то бок 3 ўзроўні санкцыяў, ён ізаляваны у тым ліку эканамічна. Лукашенко вымушаны шукаць магчымасцяў зарабіць, так? Любыя грошы. Для яго грошы не смярдзяць, яны не пахнуць. Таму ім можа здавацца, што гэтага ніхто не заўважыць, што не даведваецца гэтага, так? Так як з украінскімі дзецьмі. А мы не выкрадаем дзяцей, мы ж ім дапамагаем, мы ратуем бедных украінскіх дзяцей. А насамрэч, як бы чорнае белае, а белае гэта чорнае, так? Таму гэта яшчэ адзін стрышок, мазок в гэтую агульную карціну. І добра было б выясніць дэталі. Па-першае, які маштаб, то есть колькі гэтага, так? Наколькі это сур'ёзная справа і якія ёсць магчымасці сінхранізаваць санкцыі дзеля таго, каб, напрыклад, дзяржавы, якія купляюць сельскагаспадарчую прадукцыю сумнеўнага паходжання, дзе можа быць змешанае зерне украінскае, пересталі гэтага пакупаць. То бок, падумаць пра ўвядзенне другасных санкцый, так? То бок санкцый тым дзяржавам, якія могуць пакупаць у Беларусі гэтыя тавары. Вось пра гэта варта думаць і казаць нашым украінскім заходнім партнёрам, у першую чаргу, канешне, Еўрапейскаму звязу, еўрапейскім дзяржавам, Польшчы, Літве, іншым дзяржавам, якія разумеюць, пра што ідзе размова. Коли ми говоримо про те, що Білорусь є співучасником російської агресії проти України, а на відміну з Росією ми чітко розділяємо диктаторський режим, народ Білорусі, а от в Росії там вся колективна відповідальність, лікті в крові, якщо не більше в кожного, хто звідти походить. І коли Зеленський, українська влада вводить санкції, вона ж не вводить санкції проти Білорусі, вона вводить санкції проти режиму Лукашенка. З іншої сторони, ми бачимо, що з території Білорусі, як ви вже сказали, складається цілий пазл, те, як Лукашенко втягнув державу з країну у війну проти України. І доволі часто вже зараз постає питання, а чи не пора і Україні завдавати ударів по військових об'єктах, які працюють в Білорусі, білоруських, на користь Російської Федерації. Були супутникові знімки, якщо я помиляюся, виправте, будь ласка, безпосередньо ваші колеги про це писали. Орєшнік захищається системами ППО. Як ви бачите, чи пора вже бити по НПЗ, які працюють в Білорусі на користь російської воєнної машини і інших військовим об'єктам? Чи це навпаки буде загострення ситуації? От що ви про це думаєте? Тут ёсць два важныя моманты. Па-першае, мы ведаем, што прэзідэнт Украіны Владимир Зеленскі ў інтэрв'ю аднаму з беларускіх незалежных медыя некалькі дзён назад прызнаўся, што Украіна ліквідавала інфраструктуру на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь, якая дапамагала наводзіць украінскія ударныя дроны «Шахед», расійскія ударныя дроны супраць Украіны. Это новая інфармацыя. Мы не ведаем, як гэта адбылося. Магчыма, гэта было выканана з дапамогай украінскіх дронаў, якія атакавалі гэту інфраструктуру. Магчыма, гэта адбылося з дапамогай дыверсантаў. Магчыма, гэта адбылося іншым чынам, электронным, напрыклад, мы не ведаем. І не хочам ведаць гэтага, так? Але прэзідэнт Зеленскі адкрыта заявіў в інтэрв'ю, прычым не проста в інтэрв'ю, так? А он звярнуўся да беларусаў. Гэта было інтэрв'ю для беларускага медыа, так? Для беларускага грамадства. Это сігнал, то, што Украіна пайшла на эскалацыйны крок. Украіна больш не будзе закрываць вочы на то, што робіць рэжым Лукашэнкі і Пуцін на тэрыторыі Беларусі. Украіна прымяніла крок такі эскалацыйны, нанесла такі сабе невялікі удар в адказ, так? Адрэагавала на атакі дронаў «Шахед» з дапамогай тэрыторыі Беларусі. І мэта гэтага сігналу тым, каб сказаць, хлопцы, не ідзіце далей, калі вы маеце яшчэ нейкі ўплыў на гэта, не рабіце нічога больш, тому што мы можам пайсці далей. Калі гэтыя атакі будуць працягвацца такім ці іншым чынам, мы можам адказаць. Што тычыцца удараў па ваеннай ці цывільнай інфраструктуры ў Беларусі.
Это деликатная справа. Мы ведаем, что заходние партнеры Украины не зацікавлены у поширенні войны России супраць Украины па-за тэрыторыю Украины. Мы ведаем нават, што заходнія партнеры раней баяліся пашырэння войны на тэрыторыю России. І толькі Украина своей гераічнай обороны больш 4 гадоў доказала, што Украина можа перанесці удар на тэрыторыю России, што толькі тады, калі расейцы адчуюць і зразумеюць, што вайна адбываецца на іх тэрыторыі, што дроны і ракеты прилетают на Урал, на Волгу, Москву, што украінскія ўзброеныя сілы уваходзяць на тэрыторыю Расійскай Федэрацыі, Белгородской области і Курскай, так? Тады яны зразумеюць, што вайна гэта не абстракцыя. І да чаго я веду? Падыход мяняецца, так? І мы бачым, што цяпер няма інтарэсу, няма волі палітычнай для таго, каб атакаваць вялікія важныя аб'екты на тэрыторыі Беларусі. Як ваенныя, такія, як, напрыклад, вайсковыя базы, дзе размяшчаюцца расійскія войскі, альбо базу, дзе знаходзяцца элементы сістэмы Арэшнік на ўсходняй частцы Беларусі. Такога няма. Іншая справа – гэта атака цывільных аб'ектаў. Такога жадання таксама няма. Але беларускае кіраўніцтва, маю на ўвазе рэжым Лукашэнкі, цудоўна разумеюць, што мазырскі нафтаперапрацоўчы завод НПЗ, адзін з двух Беларусі, які працуе у тым ліку на расійскую ваенную машыну, пастаўляе паліва расійскаму войску, мозырскі НПЗ знаходзіцца у дальнасці артылерійскага абстрела з тэрыторыі Украіны. Нават не трэба выкарыстоўваць хаймарсаў ці нейкіх больш складаных сістэм типу Фламінго альбо Storm Shadow. Дастаткова удару дронам альбо нават артылерійскімі сістэмамі типу тых, якія Украіна атрымала ад заходніх партнёраў. Адлегласць некалькі дзесяткаў кіламетраў, а не сотні. У Менску гэта цудоўна разумеюць. Але Лукашенка ніякага ўплыву на гэта не мае. Тут трэба таксама заўважыць той факт, што першай фазе вайны і пазней крыху атакі з тэрыторыі Беларусі былі вельмі інтэнсіўныя. І таксама расійскія дроны залеталі на тэрыторыю Беларусі. Аднак в апошні перыяд, в апошнія месяцы, апошнія гады такіх інцыдэнтаў амаль што няма. Іх вельмі мала. Гэта эпізоды хутчэй. І што цікава, дарэчы, звярніце ўвагу. На мінулым тыдні Лукашенко летаў у Москву да Путіна на паседжанне вышэйшай рады так званай союзнай дзяржавы, то бок Россия и Беларусь. И в той самы дзень, калі Лукашенко полетел в Москву, в гэты ж дзень расійскія шахеды з'явіліся над Беларусью. И было видео в Гомеле, дзе яны ляцелі. Это выглядае як сігнал. Так, не супадзенне ж гэта. Супадзенне не думаю. Так? Это был явный сигнал, где российцы показали, мы можем летать над вашей территорией, мы контролюем эту территорию. Ось. Але тым не менш інтэнсіўнасць гэтых атак яна зменшылася. Ну і цікава, далей будем назіраць, якім чынам будуць развівацца падзеі пасля заявы Владимира Зеленского про ліквідацыю объектов инфраструктуры, российской военной инфраструктуры Беларуси. Пакуль што мы не маем, я не бачу, прынамсі, ніякай рэакцыі з боку Лукашэнкі. Трэба памятаць, што Лукашенко цяпер вельмі моцна псіхалагічна прыціснуты, напужаны тым, што чарговы ягоны саюзнік Иран, режим исламский в Иране, находится под серьезным ударом. Лукашенко уже пережил шмат диктаторов своих сяброў. Он страчив Милошевича, Саддама Хусейна, Каддафи, Мадура, ЧВС вогуле давно не живы, браты Кастро. И вельмі мало засталося его сяброў. Это Путин, это Ким и аятолла у Іране. І ось одного з аятоллаў уже нема. Тому ну, там гэтай так в Ірані ці аятоли міняються, що я не знаю. Можна сказати, трошки зі швидкістю вітром останнім часом. Тому тут немає стабільності. Тут в тому контексті маю питання. Лукашенко побоюється, що і його так можуть винести, що називається, вперед ногами? Так, натуральна, што побоюецца. Апошнія тыдні, 2 месяцы прыкладна з часу, калі амерыканцы правялі аперацыю па арышце венесуэльскага дыктатара Мадура, Лукашенко неаднаразова паўтараў, неаднаразова вспамінаў і казаў пра гэту гісторыю. Ён
реально боится такого сценару, и он бачит, что ані російська зброя, ані російські технології, ані ніякі політичні, так сказать, схеми не в стані оборонить російських союзників у світі. Ані Аятоллу Хаміні, ані Мадуру, ані, хутчэй за ўсё, самого Путіна. Натуральна, што Венесуэла знаходзіцца далёка, і Расія, нават калі б хацела, яна нічога не можа зрабіць, а Мінск знаходзіцца блізка. Мы ведаем, што беларускі балкон, беларуская тэрыторыя, без якой немагчымая была агрэсія супраць Украіны, ну таму што трэба было перакрочыць Днепр. Зверніце ўвагу, на пачатку вайны расейцы не здолелі дайсці да ўсходняй часткі Кіева. Ну, недзе там яны падышлі да горада далёка, да? Але Днепр яны не могуць перакрочыць. Яны перакрочылі Дніпро у Беларусі. Лукашенко дазволіў ім перакрочыць Дніпро, яны зайшлі в тыл праз Чарнобыль, падабраліся да Кіева. Ірпень, Буча, адказнасць за трагедыю Бучы і жыць на Лукашенко. Ён дазволіў расейцам зайсці в Бучу з тэрыторыі Беларусі. Калі б тэрыторыя Беларусі была недаступная для Расіі, украінскае войска затрымала бы дзе-небудзь расейца пад Чернігавом, і не было б трагедыі в Бучы. Ну, это гіпатэтычна, мы кажам, так? Ну, але такія факты. І вось мы назіраем, што ён страціў Мадура, страціў Хаміні, і бачна, што Лукашенко... Ён разумее, што можа быць наступным. Ягоная стаўка толькі на тое, што вось расейцы яго абароняць, так як у 20-м годзе расейцы абаранілі ад беларускага народа Лукашенко. Ужо пад Смаленском стаялі часткі расійскай Росгвардіі, так? Расія правдападобна, таксама мы не маем 100% доказаў, правдападобна увела арешнік на тэрыторыі Беларусі. Мы бачым на спадарожнікавых сатэлітарных здымках, што ёсць элементы арешніка. Але няма доказаў таго, што ракеты ці боегаловкі знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі. Гэта можа быць блеф, расейцы любяць блефаваць, любяць дэзінфармаваць і гуляць псіхалагічнай гульні. Падобная гісторыя была, як вы памятаеце, з расійскай тактычнай ядравай зброяй на Беларусі. Было столькі шуму пра гэтую зброю, а да гэтага часу ніякага доказу няма. Я памятаю, што кожны раз, калі я прыязджаў у штаб-кватэру НАТО, як журналіст, удзельнічаў в брифінгах, якія арганізоўвалі кіраўніцтва НАТО, камандаванне, яны кожны раз адказвалі журналістам, што у нас няма ніякіх доказаў таго, што ў Беларусі знаходзіцца тактычная ядравая зброя расійская. Заявы, дэкларацыі былі, а на землі зброі няма. Падобная сітуацыя можа быць з арешнікам, адрозніваецца толькі тым, што мы маем фотодоказы, што ёсць нейкія элементы гэтай зброі, да? І Лукашенко гэтым прыкрываецца. Ён лічыць, што расійская ядравая зброя, яна прыкрые яго у выпадку чаго, так? Гэта сапраўды так, гэта сапраўды можа быць так, але ёсць іншая рызыка, то, што Расія у выпадку эскалацыі канфлікту з Захадам альбо з Украінай, у выпадку безнадзейнай сітуацыі, а мы бачым, што украінскае войска затрымала расійскае, украінцы нават вяртаюць частку сваіх тэрыторый, сітуацыя зусім не карысная для Расіі, што Расія можа пайсці на выкарыстанне ядравай зброі. І часта гаворыцца ў нас пра сцэнар, калі расейцы выкарыстаюць зброю з тэрыторыі Беларусі, дзеля таго, каб удар у адказ пайшоў не па расійскай тэрыторыі, а па тэрыторыі Беларусі. Хаця это і братні народ для расейцаў, але ж беларусаў не шкада, правильно? Ну, там вони ж і українців назвали братнім народом, бачите? Так. Тому... Ще з вами хотіла б говорити заяву президента України Володимира Зеленського про те, що в Україні призначать спецпредставника щодо Білорусі. МЗС вже готує кандидатури, їх буде публічно представлено. В Україні розцінюють насправді такий крок, що офіційний Київ хоче більше мати контактів з Тихановською та урядом Білорусі, які зараз в екзилі, вигнані, тим, за кого проголосував народ Білорусі, відновлювати контакти. А як ви це бачите більше? Яка роль спецпредставника? Так. Ну, тут варта нагадаць, што Украіна будзе не першай дзяржавай вольнага свету, скажем так, якая прызначыла ці прызначыць спецпрадстаўніка па справах Беларусі. Ужо некалькі дзяржаваў маюць такіх спецпрадстаўнікоў. Калі мне памяць не змяняе, то гэта Польша, Швецыя, магчыма, Літва, не могу дакладна вспомніць, але Польша, Швецыя дакладна. Таму
Змена політики Володимира Зеленського разом з персональними змінами у Офісі президента, я маю на увазі відставку Андрія Єрмака, з яким зв'язана ця політика. Ми зв'язуємо зміну політики з тим, що з Офісу зійшов Андрій Єрмак, який тормозив процеси, зв'язані з Білорусі. Ми пам'ятаємо роль Андрія Єрмака в історії, зв'язаної з операцією супроти вагнерівців. І ще до війни це було. Так? Кому цікаво, можна її пошукати. І тут ми бачимо, що ця політика йде в руслі політики заходніх партнерів. Тобто українська політика, вона синхронізується з політикою Польщі, політикою Литви, так, з політикою Великобританії, навіть США в певному сенсі. Тому опошние кілька років ми назирали за тим, що на Заході Світлану Тихановську зустрічають і сприймають як офіційну представницю Білорусі на форумі економічних Давос, на Мюнхенській конференції по безпеці, на самітах НАТО, на інших міжнародних зустрічах. Її сприймають як фактично альтернативного президента Білорусі. Так? А в той же час Україна дистанцировалась от этого процесу. И теперь мы бачим, что Украина синхронизует свою политику с политикой заходних партнеров. Это нормальный процесс, лепей поздно, чем ніколи. Давайте не забывать так само про то, что белорусы як могут стараются показать, что не только режим Лукашенко в Беларуси есть, что есть белорусские доброохотники, которые обороняют Украину, причем с 2014 года. Пам'ятаємо, що першою особою, першим героєм, який віддав життя під час Революції Гідності, був білорус Михайло Жизневський. Так? Варто про це пам'ятати. В Києві є помник, є таблиця, присвячена Михайлу Жизневському. Ми ведаємо, що я особисто ведаю хлопців, які від 2015 року обороняють Україну. Я як журналіст приїжджав на Донбас в 2017 році. Ми знімали білоруських хлопців, які обороняли під час гібридної агресії. Так? Тепер сотні, говориться, що біля 1000 білорусів, офіційна інформація немає, але біля 1000 білорусів знаходяться у шерегах Збройних сил України в різних групировках. Так? Уже амаль 170-80, докладна лічба невідома, білорусів віддали життя в обороні України. Українці про це ведуть. Ми ведаємо, що ви ведаєте про це. Пам'ятайте про це. Звісно, в порівнянні з тим, що переживає Україна, тільки українців воює на фронті, це мало. Але тим не менш, це важний символічний крок і наш вклад в будущу віру, в перемогу України, вона так чи інакше повинна наступити. Тому що, а як же інакше? Що, перестане існувати українська держава? Ні, так не може бути. Повинна запанувати історичну справедливість. Росія повинна продати. І білоруси, як можуть, допомагають цьому. Я вірю, що цей процес зближення офіційного Києва і демократичних сил білоруських допоможе в цій справі, а так само, може бути, вирішить пару проблем. Є, наприклад, формальна проблема. Білоруські жовніри, білоруські солдати, які воюють за Україну, вони офіційно лічаться громадянами країни-агресора. Тут є маса проблем. Наприклад, забивають гідні білоруські герої в обороні України. Його сім'я, його батьки, жінка, коли вони не українці, вони не можуть отримати компенсацію, як українці отримують. Так? Є проблеми з побутом, з формальним побутом в Україні. Я сподіваюся, що ці проблеми будуть вирішені у виніку візиту Світлани Тихановської у Київ. Владимир Зеленський запросив білоруську демократичну лідерку. Я сподіваюся, що в ближайші тижні, думаю, що протягом місяця цей візит відбудеться. Є ще у нас такі сигнали, що в ближайші тижні цей візит планується. Пане, є уточнення родини білоруських військових, які захищають Україну, знаходяться ж в Білорусі. Сім'я Жизневського також в Білорусі. Чи немає режиму утисків стосовно родин, які мають захисників України стосовно сім'ї Героя Небесної Сотні? Але якщо можна, пане Сергію, коротко. Так, коротко. Так, натурально, режим Лукашенка и его спецслужбы тиснуть весь час на этой семьи. Мы ведаем, что репрессиям поддаются в тим ліку сім'ї білоруських доброохотників, які воюють, але так само в Білорусі садять в турму за донати.
Коли я задоначу $5 на ЗСУ або на білоруських добровольників, і спецслужби Лукашенки відкриють гэта, я можу пойти в тюрму сидіти. І такі люди в Білорусі є. Білоруси, які ахвярують свої свободи для того, як задонатити на ЗСУ. Прошу собі уявіть, наколькі якби ахвярно вони поступають, ті люди, і про їх так само варто нам пам'ятати. Пане Сергію, дякую, що ви долучилися. Нагадаю, з нами був Сергій Пеляса, заступник головного редактора Белсату. Ми говорили про те, як зараз Білорусь разом з Росією крадуть українське зерно, на цьому заробляють кошти, як вимальовується пазл більшої участі режиму Лукашенка у війні проти України, яку розпочала Російська Федерація. Пане Сергію, дякую вам. Бережіть себе. Дякую. Спокійного вечора. До зустрічі в наступних ефірах. Дякую, що були. Дякую.